Solchahte Pathen natoh ho, bung 22, chang 1na pat chang 30 chan. Chang 1. Sopite le pate ho, tua kakihonna thu kasei ding hi ngaiyun, ati. Chang 2. Chuin aman ajah uva, Hebrew paova thu asei ajah phatnun, aha thip cheh tauvin ahile aman. Chang 3. Keima Juda mi, Cilicia gama Tarsus khopia penga, hiche khopi sunga hi Gamaliel khophang bula seilena iputeu ipateu chonna dan kikhel tah dungjuija kihildoh a, Pathen lama gunchu tah tunia nangho bang hi kahi. Chang 4. Chule hiche lam miho thina geijin kabolsen, anumei apasalin kakanin songkula kakhumjin ahi. Chang 5. Chujongle thempu chungnung le gamsung upaho jousen jong hiche thu chu eihetpiuve. Amahoa kon chun sopiho henga dingin lekha kalan, Damascus a um jouse talen peh dingin kana Jerusalem a hin tolto dingin kachen ahi. Athupi, Paul in ahinkho kikhel avel seikit. Chang 6. Chuin ahitin ahi, kache le Damascus khokom kageijin, sunkim dontah in phulou helouvin vana kon vah nasatah khatnin kavel ahin salvah soh jenge. Chang 7. Hichun keima tola kalhutai. Chuin kaja a, Saul, Saul, nangin ibola keima eibolse a nahim, tia seija o khat kajai. Chang 8. Chuin keiman kadonbutnin, Nang koi nahim, Pakai? kati. Chuin aman kaja a, Keima nabolset jing Nazareth Jesu kahi, ati. Chang 9. Chuin kalhonpi ho chun vah chu amunauvin, kaja a thusei o vang chu ajapouve. Chang 10. Chuin keiman, I kati ding ham, Pakai? kati. Chuin Pakai chun kaja a, Thoudoh in Damascus a lutnin, chukoma chu nabol dinga kigo jouse aboncha kaseipeh ding nahi, eiti. Chang 11. Chuin vah loupi jeh a chu kho kamu lou phatnin kalhonpi hon khutnin eikaiyun Damascus kho kalut tai. Chang 12. Chuin mi khat Ananias, danthu dungjuija Pathen ngaisah, chule chukoma cheng Juda ho jouse seiphat chu kahenga ahungin kakoma adingin kaja a. Chang 13. Sopi Saul, kho mutan, eiti. Chuin hiche pettah chun ama chu kamutan ahi. Chang 14. Chuin aman, Ipateu Pathen in ama lunggot lam he ding le michon dihtah chu mua agamsunga kon o ja dinga napansah ahitai. Chang 15. Ijeh inem itile nangman namu le najah thua chu mi jouse hettohsah a napan ding ahi. Chang 16. Chule ipi tua nakhongai ham? Kipatdoh inlang baptize changin, aminin taovin, nachonset kisoplhah in, eiti. Athupi, chidang namdang lah a thusei dia Paul akikou. Chang 17. Chuin ahitin ahi, Jerusalem a kakile kit phatnin houin sunga katao le kagaochang tai. Chang 18. Chuin gangin chule Jerusalem a konin potdoh loijin, ijeh inem itile amahon keima thudola nangma thuhil alah lou dingu ahi, tia kaja a thuseija chu kamui. Chang 19. Chuin keiman, Pakai, amaho tah in nangma tahsan ho songkula kakhuma kakikhopna intina kavoh ji chu aheuve. Chang 20. Chule nathu hettohsah Stephen thisan aso pettah uva jong akoma kadina kaphatsah a, athatte ho pon ho kana chin chu, kati. Chang 21. Chuin aman kajah a, kipatdoh in chen, keiman nangma gamlatah a chidang namdang ho henga kasol joh ding nahi, eiti tai, ati. Athupi, Rome sepai kaidongpa ina Paul. Chang 22. Chuin chuche thu gei chun angaiyun, chuin aw sangtah in, Hitobang mi hi vannoi leiset a konin sumangin, ahinga umhoi ahipoi, ati tauve. Chang 23. Chuin kho asamun, apon alehlhauvin, apaiyun, leivui vana akitundohsah jengun ahile. Chang 24. Sepai vaipipo chun ama chu kulpi sunga puilut ding chu thu apen, achunga chutobang tah a akhosap mu chu ajeh hetdohna dingin jehma patep dingin asol tai. Chang 25. Chuin savun khauva akan tah phatnun, Paul in akoma ding sepai jalamkai jah a chun, Themmosahna beija Rome mi jepna ding dan ngaija thu nanei jem? ati. Chang 26. Sepai jalamkai chun thu hichu ajah phatnin sepai vaipipo henga chun asei, agachen, Ipi bol ding kigo nahim? Mipa khu Rome mi ahi, ati. Chang 27. Chuin sepai vaipipo chu ahungin ajah a, Rome mi nahim? Neiseipeh in, atile aman, Kahi, ati. Chang 28. Chuin sepai vaipipo chun, Keiman sum tamtah kape a Rome mi hina hi kachan ahibouve, ati. Chuin Paul in, Kei vang ahisa penga kahi, ati. Chang 29. Chutah in alhem, athem, amo hetdohna a bolgim dinga kigosa dem ho chu hiche pettah chun akoma konin achemang tauve. Chule sepai vaipipo chun Rome mi ahi ahetdoh in, amatah in akansah jeh chun akicha tai. Athupi, lamkai ho kikhopna a Paul. Chang 30. Akitnin Juda hon Paul ahetnau thu chu hetchenna dingin sepai vaipipo chun ama chu alhamin, thempu pipui ho le houvai poloi aboncha kikhom dingin thu apen, Paul ahin puilhan a-anguva adinsah tai. Solchahte Pathen natoh ho, bung 22, chang 1 na pat chang 30 chan.